Ndisamcebo waqhamuka kugeneral eveza iindaba zoba uCebo uyamtshithela. Uyamtshithela? Hayibo! Ndiyakuxelela uCebo. Asingazixela ubuloyana ixesha. Hayi sana, cacile uba uyamtshithela uCebo and ndiye ndaqapha betsho nendaba qaba ndicama ukuba ndisiyana njani. Ke ngofila njani after umqhwabile? Ndiye ndahamba ke and ndiye ndakhala nokuqala ndikuxelele nje ndibe ndingazazi. Kodwa bafana, hayi ezokutshithela phezu kobumoya wena. Andazi. Ingocinga uthini ngoku? Cebo ndiyamthanda tshomi and ndiyazisola ndixelele ngoba ndimqhwebe nangegama. Ndiyazisola nyhani. Awucingi uba uxolise mna, ndicinga uba uhambe uyoxolisa kuye because andithi usamthanda. Ndiyacinga uxolisa uyakuthanda. Ndiyamoyika ndizoxolisa kanjani? Andanoba mandithini ndikuxelele tshomi. Ingxaki akukho lula uba ushiye umntu wakho ube umthanda because uzophinda ugweba wena. Uyofuna abanye abantu abazophetha nawe. Mna ndicinga uba vele umfowunele uthethe naye umbuze, obvious uzovuma because naye usakuthanda. Uthi ke ngoku akwazi ukuthi aphindise laa mpama ndamqhuba yona. Andiqondi uzoyenza loo Yho, nto, hayi ngoba tshomi. uyakuthanda mntanam. Khawuzincenge wethu. Okanye mandizame ke ndimfowunele. Fowunele vele uzoyibamba ivoice. Suphenyuka kaloku noba. Tshomi iyaringa. Hlala uzoyibamba kaloku nawe khuleka Iyaringa tshomi. Yho. Ndithi wavele wafaka ama-earphone uhleli nathi icaba uyiboni na into ongayibona nathi. Hayi ndiyaniva nje mfethu. Usiva kanjani usabela bo? Hayi uphume kumabhiza. Call. Hey sendifumana i-call kwinamba. Luthando, ufuna ntoni ngolo? Hello Cebo. Ya, Yho, bendicela ukukubona bendilapha ngasezantsi. ufuna undibona. Why? Shumi uyavuma. Ndiyakucela Cebo. Yho, Uthini Shumi? uthi akho ngxaki tshomi. Ufike ube rayithi kaloku nawe ube romantic mntanam, yintoni na? Okay ke tshomi ndizotraya. Uyaphi umzekelo? Molo Cebo. Yebo, Ndiyaphila. ndiyaphila njani? Ndiyaphila. Why ufuna undibona? Ndiyakhumbula and ndifuna uxolisa ngento eyenzakalayo Cebo. So ufuna uxolisa ngoba wandiqoba ngempama? Cebo ndifuna uxolisa ngeloo nto. But it's fine ke. Ndim ofanele uxolisa. Uxolisa indlela endakutreata ngayo futhi. Ngoba iplayer uzama uzenza iplayer. So nam ndiyaxolisa. Mzala wam manje. Lo mzala ukuhambe kahle? Oh hayi ke kuhle ke mzala wam. Ke ngoku uzondenzela le yam into noba Hayi, into? leya mandibambe wenzela laa nto man. Oh hayi. Okay ke mzala ndizobona ngoku. Hayibo, ngubani nalo mzala wakho okufowunelayo? Umzala wam, yho uyazi nekhazini yam. Hayibo, ubazelaphi abazala bakho ufika? Bahlala khona umos umzala. Khona ubumazelaphi ngoba ngithi uyafika nje. Esixhumane efowunini umzala. Oh, yinto lani ihlanganisa nobabili. Hayi wethu kaloku uzobona ngoku. Uzawubona wethu yinto na undibiza yonke into. Andiyiqondi ke nale nto yakho. Yintoni ongayiqondiyo sewunoke ndingabaza na? Ngathi uyandishayashaya. Ufuna uthi awumazi nangomzala? Umzala wakho akandinawo. Ke uzobona ngoku. Lethu sekuphele iinyanga eziyi-4, wafuna intoni minqabulo intoni? Yho hayi ke wena, sobona ezi bhrukhwe ezifanayo ngokuthetha ngeminqabulo emva konyaka yintoni na? Yho, lethu unyaka uzophela nini? Hayi ke ngeke, sendicinga nokushiya ke ngoku mna. Akafiki nehafu le. Ndizokubona. Thatha. Into zakho mina, yho, mhlawumbi aze ndimchole. Hayi, uyozandaze nje usuku lube lunye. I tryna come down for the last time. You and I coming from an old side. Laba bana manga we both know. Body mina now I know the combo. Ngifuna uhamba nami wena kesho. Kumele ucela wena ukuthi something manje incane. Qale nawe ungayithatheli phezulu bengazi mhlampe andixelelanga. Eyiphi way mfethu efikayo ngoku mna ngoba Ule usundileqa lo. Okay, ntona ingqondo ndazi nam mfethu umgosi mna ndihlale ndiwuthande ngaske xa ngabe undixelele into undixelele into straight. Ndithi ikhona wehlo uxela yona ngayo. Uzoqala ngayo. Hlala phantsi mfethu. Iweyi ngoku mfethu ku. Uweyi mfethu, yintoni uyenzileyo mfethu ngala mini? Yintoni ngesixabanisana thina la? Wena mfethu uninto ezingasebenzisiyo. Hlala phantsi. Hayi kunzela ntwana yami kunzela jazi esixabanisana mfethu andiboni. Ngathi xa kuba yinto ngacaba singabamana ngezandla mfethu nje wenje. Ndithethana manje mntana. Semxelela futhi uba yabona into zinto eziphilayo xa sethembe kakhulu wahamba ozihlaza ngokulaa mntana hamba phaa. Unamandla aje axolisa nje Bona ngoku mna ndiyintoni laa mntana? Indlela athetha ngayo nam. Mahlala phantsi mfethu, hlala phantsi. Yazi ndizokuvuma kule mpi yakho. Yazi ndizokuvuma. Hayi bafethu, anizulwa papa ngoba nxa nifuna ukulwa nilwe mhlawumbi ngekhona. Andazi mna mfethu andizithandi ezikanje. Xa nifuna ukulwa nje nibe ze nixelelane apho nizoya khona apha esigangeni apho ndizobe ndingekho mna. Uthi uyafuthi ungathi udle Yam nayo ugologolo. ikapheli, ikapheli. Ngoma. Asithetheni kaloku njengamajita. Ikapheli. Mna futhi akho nto uzoyithetha nalo mntu. Akho nto uzoyithetha. Undihlekisi ngani uyamini? Ya, General mfethu. Eyam nayo ikapheli. Entweni ungumfazi kangaka na? Mfethu. Kodwa nawe mfethu azange ibethe into wayenzayo emjiteni, uyambona ngokwatile. Ubuhlela mos ngoku wena. Hayi kaloku mfethu mna bendingazi uba umjita uyithathe serious ngale ndlela le nto yabo. Uba sengathi ahambe, uyabona ngoba umjita uyotshona phantsi. Ingxaki nje mfethu, ingxaki kuyabhizolo mfethu. Nami yawe ndasentenziswa ukuba yabona sendikwatile uyibambe ndagqiba kwabhizolo mfethu zange ayigcine.